So good morning. Today we will go through the some of our practical experiments which you have to do it. And as I told you, lot of ways are there. Like last time, I have just talked about you the G Doodle. So I think, have you visited that? Anybody? Have you visited G Doodle? Yes. श्रवण तावडे. श्रवण तावडे आहे का? श्रवण तावडे हो आहे सर का? आहे. आहे ना. अरे तो जी डोडल बघितला का? जी डोडल नाही सर, नाही बघितलं अजून. मग कधी मुहूर्त कधी आहे तुझा बघण्याचा? कधी बघणार आहेस? बघतो सर. हा बघा. बघा वेळ मिळाला तर बघा. या सेमिस्टर मध्येच बघायचे सगळं. आरत पेटकर, आर यू देअर? आरत पेटकर. त्यामध्ये जेडीकेचा ऑप्शन आहे, ते कसं डिसाईड करायचं? मग तेच सांगतो ना की ते तुम्ही जेव्हा तिकडे जाऊन बघाल ना, तेव्हा तुम्हाला काय काय प्रॉब्लेम समजतील आणि तुम्हाला समजेल की काय आहे काय नाही ते. मला तेच पाहिजे की मला सगळ्यांनी सी आय वॉन्ट इनपुट फ्रॉम युअर साइड ॲज वेल ना. सो इफ आय एम जस्ट आस्किंग यू की हे आहे का ते का, सो यू हॅव टू लुक गो थ्रू इट अँड इन द लेक्चर वी विल डिस्कस ऑन इट. ओके. फॉर एक्झाम्पल व्हॉट आय विल डू, आय विल शेअर माय स्क्रीन अँड लेट्स डिस्कस ऑन दिस. ओके, थोडंसं डिस्कस करूया कुशाल. And then again we will have the discussion because a lot of students they might have the laptop with them, but some of the students they are having some problems, right? So on the mobile, how can you do all the kinds of working? So I got one tool. There are so many tools available in Google. If you Google it now, online editor for Java and C++. So lot of editors that you will find it out. Oh, one of the editor that I found, that is, can you able to see? Kushal, can you able to see Yes, this? sir. Okay. So this is online Java compiler IDE. Okay, so let's say if you write a program, so already it has been written. So I want to write my first program like this. This is my class, and instead of addition of two numbers and so forth, right? For program is hello world, very simple one. Now, don't select over here any kind of JDKs. JDK 11.0.4. It's the latest one. Even though you select this JDK, it doesn't provide any kind of meaning over here, right? But whatever JDK it is having, it is same as it is. You have to put it, okay? And there are something like command line arguments, right? Command line arguments. The one program that we will do it today, we will come to know, right? See over here in the main inside bracket, what I told you last time, that this is a class, right? And ARGS, these are the dynamic objects, right? So how can you provide that dynamic objects over here, and how can you print it, right? So this is a function, right? This is nothing but parameters, right? Makes sense? So this is the name of the function, and inside that these are the parameters which you are going to pass it over here, okay? And whatever parameter you pass it, you are going to print it over here. That's it, right? So how can you pass the parameters? So through the command line. So over here now, this online editor, we don't have the facility that we can give the command Java myclass.java and Java myclass. So these are the two commands that actually I am doing it over there, right? So that command here you need not to provide. Why? Because it's an online editor, and here they are giving us everything inbuilt, right? So command line arguments is for that, std inputs is for that, but now I don't have this and this over here, right? And this is not at all interactive also. Interactive यानी जो हम लोग last time coding किया था वो, right? Please enter the input, then you will enter the input. So it is a meaning of interaction. That interaction is also not there, so it's disable. Here I will directly execute. So just execute it. See here you will get hello world. Fine. So now it makes sense that whatever you write a code over here inside this particular box,
I'm talking about now it's a Java code, right? So whatever Java code you will write it over here. So whatever experiments that we are having. So let me show you the experiment list also. So can you see this, Aditya? Can you see this form or a PDF file? Anybody? Yes, sir. Yes, sir. Okay, fine. So these are the experiments, right? Whatever जावा कोड इतने हम लोग को करने का है और सी प्लस प्लस के इतने सारे कोड है. So all this code that you have to do it. It's mandatory to all of you. Mandatory, compulsory है वो. Because ये हम लोग को हाथ से आपको करने को आना ही चाहिए, right? So you cannot say कि so I will skip this and I will just go on just watching the videos. Not watching the videos. It's a hands-on experience because our subject is based on our skill. तो स्किल कैसे आएगा जब जब तक हम लोग खुद से प्रोग्रामिंग नहीं करते तब तक स्किल नहीं आने वाला है. So we have to do it, right? So it makes sense. So this is what display addition of number. This we have taken except marks from the user. If the marks is greater than 40, then we let's say the student is pass or fail. Fine. So addition of two numbers. So addition, display the addition of two numbers. We have done the two things, right? So let's consider again the same editor. So already तो ये लोग ने प्रोग्राम ही दिया है हम लोग को. Just ये देखो addition of two numbers. So same program is there. X equal to 10, right? You can execute over here. See the output. Yeah, 35. You change the 25 to 50. Take the execution of the file. You will get 60. So it's very nice, and you will get a time also, and how much memory you are using, right? That is also fine. But whatever and compilation and executed time, you can just see the compile and execution time 0.909 seconds. ये जो है ना ये ऑलरेडी ये लोग ने आपको सब इंटरनली फिट करके दिया है. आपल्याला फक्त हा कोड लिहायचा आहे आणि एक्झिक्यूट करून बघायचा आहे. होतंय का होतंय का. सो वी हॅव टू फोकस ऑन बेसिकली ऑन कोडिंग. Now over here while doing the code in let's say here, what we are doing, we are focusing on code, right? We are focusing on the code and we are focusing over here how can you execute a program. So for compilation and execution how we are doing it, let's say java अपना program होता second.java. Now this command that you are doing it, then after doing this then you will get a class file, right? If the code is correct, yes, and now I am getting class file. These are the warnings, right? And how can you run the program? Java space second, and here you say the first number is 10, second number is 20, you will get 30, right? So now over here in this particular what happens, over here if you click on execute, but internally these both things are happening. Like java, this command has been must be over there. You should have the class file, and after that this command runs, and finally you will get output. So directly you are getting the output. So it doesn't mean that compilation होता ही नहीं है, execution भी होता ही नहीं है, ऐसा नहीं है. Internally once I click on execute, one second, let me have the tool. Okay, so once I click on the execute, the first thing that I am compiling the code by giving the command awk. So ये हम लोग को मालूम होना चाहिए. So those students who will do this kind of programming in Doodle, GDoodle on their mobile phone as well, internally what is happening that you should know it. Okay, so you should give the answer in front of the external, right? ये compile होता है और ये होता है. So you cannot say execute किया तो directly मिल जाता है answer, right? And second one is execution. Java and Java, these both commands are very important according to our convention, right? We should have this. Okay, so it makes sense. So just we will go over here. Over here. So these two files are important, Java and Java, right? So this is what is over here. So Java में कुशल काय विचारायचं का तुला इथपर्यंत कळलं का?
हॅलो. हो हो समजलं. हा, मग तू काय विचारत होता, जेडीके कुठलं घ्यायचं असं? हा ते आणि ते इनपुट वाला ह्याच्यात, कारण हा तुम्ही नाही नाही सांगायच्या आधी मी हे कधीतरी यूज केला होता तर अरे व्हेरी झाला गुड नव्हता व्हेरी मला. गुड यार, व्हेरी गुड व्हेरी गुड. पण आता तुम्हाला समजलं का, याचा पण प्रोग्राम करायचा आहे, आताच मी दाखवणार आहे तुम्हाला. हाऊ कॅन यू प्रोव्हाइड कमांड अँड आर्ग्युमेंट्स. हा एचटीडी हा. इनपुट्स मीन्स इज लाईक दिस, यू नो. हा जो एचटीडी इनपुट आहे ना, हम्म. मीन्स दिस. प्लीज एंटर द फर्स्ट नंबर. नाउ आय एम एंटरिंग ना. हा हा. मग ही जी 10 व्हॅल्यू आहे ना, ती 10 व्हॅल्यू तिकडे एंटर करायची एचटीडी इनपुटला. ते आपण बघूया. चल कोड इकडे करूनच बघूया. ओके, वी विल डू दिस कोड. ओके, इकडे कोड करूया. व्हॉट काइंड ऑफ कोड आय वॉन्ट टू इम्पोर्ट Java. Can you see the code, or shall I increase the font? Now, can you see this? Yes, sir. Okay. So java.io dot data input stream is the name of the class. Okay, and over here, now I am having here. I want to make an instance of a class. This is the object. So in one is the object of data input stream class. New is the operator, and data input stream is the name of the constructor. Constructor ये अलग है, मैं आपको बताने वाला. What is the meaning of constructor, right? Anybody can tell me what is the meaning of constructor? Anyone? और constructor बघितला का कधी? कुशल, आदित्य? हॅलो. No, sir. कन्स्ट्रक्टर नावाचा कन्सेप्टच नाही माहिती तुम्हाला? सी मध्ये नव्हता केलेला कधी कन्स्ट्रक्टर? ऑब्जेक्ट क्रिएट करायला. हा नाही, कुठला म्हणजे कन्स्ट्रक्टर हा कन्सेप्टच झाला नाही ना तुमचा? इंटर्नशिप मध्ये कनेक्ट झालं. नाही म्हणजे ऍक्च्युली सी, इफ यू आर टेलिंग मी येस ऑर नो, ऑन बेस्ड ऑन दॅट आय विल टीच यू. डोंट वरी अबाउट इट. मला फक्त येस ऑर नो ऐकायचंय, बाकी काहीच नाही. मी तुम्हाला असं एक क्वेश्चन म्हणजे फक्त ऍक्च्युअली विचारतोय. सो इफ इट इज नॉट देअर, आय विल टेल यू. नो, सी बेसिकली व्हॉट इज द मिनिंग ऑफ कन्स्ट्रक्टर? I think constructor is a concept came in object oriented programming. So what is the meaning of constructor? Let's say this, if I'm saying it's a constructor, first of all, the name of the class. This is the name of the class. Are you agree? Yes, sir. So this is the name of the class, right? And this is the name of the method. See, open close bracket याचा अर्थ function झाला ना हे. Are you getting it? Okay. So the question is, first of all, if the name of the class and name of the method is same, then first of all you can say it is a constructor. समझा आपको पहला? And second thing is, why I have to then make an constructor? ये constructor मुझे करना क्यों है? So constructor is basically constructor. The name itself tells that you are going to reserve the memory. How much memory you want, you tell in constructor, right? The second thing is, constructor is used to initialize the variables, right? So two things are there. Why constructor is required? Constructor means the, right? When I was executing this particular program, right? You have seen it. Program पहिले execute केला ना hello world चा, right? So you have seen it. What you have seen, that over here I am getting execution time, correct? 0.009 second, so and so forth, right? And how much memory it is going to execute, right? Now you will say, sir, previous program में तो हम लोगों ने constructor use नहीं किया था, right? तो प्रीवियस प्रोग्राम में अगर कंस्ट्रक्टर यूज नहीं किया था, तो ये वाला मुझे कैसे बता रहा है कि इतना मेमोरी जाने वाला है, और दिस मच मेमोरी आई हैव ऑक्यूपाइड, दिस मच मेमोरी आई हैव रिजर्व्ड. हु आई एम अ एग्जीक्यूटर. मैं जावा हूँ, जावाक एंड जावा हूँ, राइट? इफ आई एम डूइंग लाइक दिस, then Java should know how much memory you required, and who are you are the program, right? तो प्रोग्राम जब भी एग्जीक्यूट करते हैं, तभी प्रोग्राम वो जेवीएम जावा वर्चुअल मशीन को क्या बताता है कि मुझे इतना मेमोरी चाहिए एग्जीक्यूशन के लिए, राइट? नाउ द थिंग इज, इफ आई एम सेइंग कंस्ट्रक्टर is telling to the JVM that this much memory I required to construct my program. To run my program, I required this much memory. Who is going to reserve the memory? Constructor. Who is going to initialize the variable? Constructor.
नाउ मेरे पहले प्रोग्राम में कंस्ट्रक्टर था ही नहीं, तो आया किधर से? दैट स्टोरी आई विल टेल यू, बट फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी चेक द एसटीडी इनपुट्स वाला स्टोरी पहले कंप्लीट करते हैं, राइट? देन आई वाज जस्ट नॉट टॉक अबाउट, यू नो, last time I told you there is something called a try catch. I am having exception E, right? And I open this, and inside that I want to write, I want to print the error to system.out.println, and I will say error equal to, right, and plus E, so it makes sense, right? So now what I'm going to try, I want the first number, so system.out.println, I will say please enter the फर्स्ट नंबर. ऑब्वियसली मोबाइल पे ये टाइप करने के लिए टाइम जाएगा आपको, बट एवरीथिंग इज देयर, इस ऑनलाइन एडिटर, तो आप किधर भी कैसे ही इस्तेमाल करो, कुछ टेंशन नहीं है. एंड हियर आई रिक्वायर वेरिएबल्स, राइट? सो अपार्ट फ्रॉम दिस ऑब्जेक्ट आई विल हैव रिक्वायर्ड 3 variables A, B and C that we have taken, and then we are trying this. Now I will say A के अंदर क्या आना चाहिए? In1 is the name of the object. Object is calling method. So method का नाम लिखा readline. So readline is the name of the method. Now A is what? A is integer value, and whatever I am reading, right? Whatever I am reading through the line. Through the line means whatever I will enter over there, I am going to टाइपकास्ट है. टाइपकास्ट का मतलब क्या है? स्ट्रिंग में मुझे मिलेगा, स्ट्रिंग से मुझे इंटीजर में कन्वर्ट करने का है. सो दैट्स व्हाई आई रिक्वायर्ड क्लास इंटीजर डॉट पार्स इंट. ये मुझे लिखना चाहिए टिंग टोंग का मतलब है ओपन एंड क्लोज ब्रैकेट, टिंग टोंग लाइक दैट. so same thing, I have to just copy paste over here, right? Please enter the second number, and here I will say b equal to integer dot parseInt. Fine. Now I will say c equal to a plus b, and I am going to print the result system dot out dot println. The result is plus c. Makes sense? So this is what I am getting A. So I am getting it using this object. Object is in1 dot readline. Readline is a method of which class? Of this class, right? And in1 dot readline. Here I am getting string, but I am having a variable which is integer. How can you convert string into integer? Using this class. This is again a class. This is a data type. Just see it. This is a data type, and this is a class. Integer is a class. int is a data type. Dot parseInt, so ये class है, so class is calling method. Fine. So parseInt, it will parse means it will convert the string into integer. The same thing we have done it over here, and after this thing only I can able to add these two numbers to see, and I'm getting system.out.println. The result is C. If anything goes wrong while doing this, just catch the exception. Exception is error. It's kind of error. Print it. If anything goes wrong, print it. Now let's execute the program. See what happens. Data input stream, new data input stream, why constructor data input. Oh, here something missing. That this is not a constructor. I have to pass the parameter system.in is a parameter. I have not passed it. That's why I got error. Let's execute it. System dot out. Oh, println का spelling wrong हो गया. println. Execute the program. Yes. Please enter the first number. Correct. Now the last this whatever number C, please enter the input in the std inbox. Yes. So इधर मुझे अभी input डालने का है. Please enter the number first. 10. Right. 10. Execute.
अरे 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 प्लीज एंटर द सेकंड नंबर. अरे इधर ही मुझे दो नंबर लिखे हैं ना. इट्स नॉट लाइक दैट. लेट्स एग्जीक्यूट वंस अगेन. Please enter the these and 20. Just see it. Array, the result is 30. So you got it. What I have done, I have pressed enter over here. So my first input is 10 and second input is 20. Right. So first number is 10. So instead of typing it over here, I use this box std inputs. So I put 10 and I press enter. I put 20. So now 10 goes in A, 20 goes in B. 10 goes in A, 20 goes in B, and now I am getting the result is C. The result is 30. Kushal, now you got it. हो समजलो. एसटीडी इनपुट कसं वापरायचं कळलं का? हा हा पण याच्याऐवजी म्हणून मी सी वाय एम टेलिंग यू नो अगर लॅपटॉप नसेल आणि हे नसेल तर देन यू ट्राय इट ऑन मोबाईल और अदरवाइज व्हॉट आय एम यू नो just do not use it even though you are having the laptop. Just do not use gdoodle like that. Use Visual Studio Code or like this, you know. इकडे टाइप करा कळलं का? Because here what is you will get actually feeling of it, you know. Java. Once you compile, you will get, you know, what you will get. Wrong. I have typed wrong. Clear the screen. Java second dot Java. You will get a class file and then say Java second. So now you can see. See, first please enter the number, then you will enter 10, then say enter. Please enter the second number, then you will enter second number, then enter. Now this is what is expectation. So this feel that you will get, you know, actually you will come to know step by step it is happening like this. Over here there are no steps, right? In case of online editor you cannot see directly steps, you know, you will see directly output, right? आणि इकडे सपोज कळलं नाही ना तुम्हाला, इफ यू विल नॉट गेट हाऊ यू आर डुईंग दिस, देन यू विल कन्फ्यूज की अरे हे काय होतंय, इकडे रिझल्ट काय येत नाही प्रॉपरली. नाउ यू गेट इट. हियर यू गॉट इट. ओके, अगेन आय विल शो यू. एक्झिक्यूट इट. एक्झिक्यूट तर झालेलं आहे. हे फ्लश नाही होता. देन यू हॅव टू मेक first number is 50, enter. Second number is 60. Now you say execute again. You will get the number 110. So whatever input you want to take it from user, in case of online editor, this is a part where you put the inputs, right? By pressing the enter you go on it. आता command line arguments चा program घेऊया. Command line arguments. What is happening in command line arguments, right? So in command line arguments, right, whatever arguments that you get it, now I will drop everything. This is again the structure. I do not import this also. Fine. And over here what I want, public static void main string args, right? Over here now I want to pass the, let's see that I have passed the argument. मैंने इधर argument pass किया है. Now I want to print it. So let's see. I am making a variable. Sorry. I am making a variable int. Sorry. Int. Let's say a equal to, I will say args is the name of the object dot length. length. So length. So here I will just get a length of arguments. How many arguments I passed? पहले ये print करो कितना argument मिला है मुझे. Then one by one we will go. The arguments I passed are plus a. See the syntax, huh? Please see the syntax carefully. Now see. Now ये program हो गया. It's very simple, you know. Whatever I pass the arguments, अभी ये pass करेगा किधर से मैं? I pass करेगा from this command line arguments. ये command line arguments से मैं pass करेगा. Right. So let's say 10, 20, 30, 40, 50. Space डाला है. So in A, what I should get? 1, 2, 3, 4, 5. So I should get 5. And over here, the arguments I passed,
I is not a variable, I passed are 5, ऐसा मिलना चाहिए. So let's execute it. See this? Makes sense? The argument I passed are 5. तो मैंने argument पास किया, वो argument का मैंने length लिया, so I got it. How many arguments I passed? And over here I just print it. Now मुझे actually print करने का है कि ये वाले arguments है. So now I pass it command. Now same program just execute it in laptop. It's very important. So go inside here, create a file called as third.java. Fine. Now here let's say public class third, open close bracket, public static void main string is open close bracket, open curly bracket. Okay, let's take a variable and let's say args dot length semicolon, right? And over here let's say I want to print arguments, print ln, and here say the arguments length is, what is the argument length? Okay, and just say press a or semicolon. That's it. Save the file. Come to the command prompt. That is the prompt terminal is over here. Let's say java third dot java. What happened? Public class third dot java is not over here. Extremely sorry. I have kept this file in CPP program, under CPP program. Oh, sorry. So what I will do it, this file is not over there, right? I will first delete this file. I want to okay. So I think I'm now in Java P, not only Java P. Okay, I want to directly store it in Java P. Fine. Now ये CPP के अंदर ही आएगा क्या? I have to go it in that folder then. Okay. So now I will save the file. CLDIR करके देखो इधर ही आया क्या file? Here is the location. Yes. Now I got it in Java P में, right? So let's compile the program. Third.java. Okay, got it. So I got a class also. Now over here command line arguments का मतलब क्या है अभी आपको मालूम पड़ेगा. Now I will say Java, okay, and over I will say third. So Java and third is the name of the class, and instead of pressing enter, now I will pass the argument here 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 and 100, and just press say enter. The argument is 10. Now you got it. कुशाल समझ लगा? Yes, sir. So this is what is something called as command line arguments. So at command line में ये command के line में ही मैं argument pass कर रहा हूँ. This is called as command line arguments. So over here in online editor what happened? This is a box given to you, right? ये box दिया आपको. Instead of writing the command Java, the name of the file and the arguments, right? Arguments by having the space in between. So if you say, it doesn't mean that if you say Java and it's a combination. If I say Yogesh, Mahesh, Kushal, Aditya, and then 10, 20, 30, and so on and so forth, till I am getting 7 arguments. Why it means like this? Because arguments dot length, it takes the form in string. So even though I take 10, this 10 is nothing but a string. String and integer में दोनों में फर्क समझ में आता है कि नहीं आपको? String is a set of characters and integer means the whole numbers.
Now over here, then you will say, sir, तुम्ही ते इकडे integer a घेतलंय, and this is a just length I am taking. This is not a string I am taking, right? So whatever, Yogesh, Mahesh, Kushal, Kunal, 10, 20, 30, all these are the string 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and this is just a counter. Length method is there which will just return you the value as an integer. Only counter it will return. It will not return actually arguments. Now let's say I want to print argument 1. So how can I print it? So let's keep it like this. System.out.println. Let's say the first argument मुझे print करने का है. Argument, now it's an array. So args of 0, I will print 0. args of 0 is nothing but I am printing the first argument, right? Fine. So let's do it over here. Terminal. Let's clear the screen. Let's say Java. First compile the program. Third.java, and then say third, right? And here I will say Yogesh 10, 20, then Aditya, then Kushal, and so on and so forth. See, the first argument is Yogesh, so I am getting this first argument. So this is an actually object array. Array concept to सबका हुआ है because everybody understands this because you have done C program. C program मध्ये array म्हणजे काय सगळ्यांना माहिती आहे. So array is there, right? So I am going to print this array args of 0. So I am getting this first argument, and obviously here I am printing how many arguments I have passed. Fine. So let's print all the arguments. So if you want to print all the arguments, we know what to do. For I equal to, right? This is what a loop you have to take. किधर से किधर तक चलाना पड़ेगा? Can anybody tell me the loop? Yes. Can anybody tell me? I is equal to 0 से start करूँगा. I is less than equal to what? A. And then say I plus plus. Make sense? I plus plus. Just open the bracket, and whatever statement is there, I will put inside. Again, make sense. And instead of args of 0, I will say args of I. So simple. Okay. And this is what I will print it before this, right? So before loop I will print, just for a sake. I just want to know how many arguments are there. That's it. It's not going to make any sense, right? Just I want to print it, whether whatever I have passed, is it correct or no. Okay. Let's say save this file, clear the screen. Just say Java third.java. Just see what happens. I plus plus. Why? I have not declared the variable. So let's declare it. And again, clear the screen. Java third.java. Got it? I am getting the class file, right? Let's run the program. Third. Correct. Now here I got something else. What? Because my argument length is 0. So just pass it. Yogesh, Mahesh, Suresh, Aditya, 10, 20, 30, 40, whatever is there, and just make enter. It makes sense. Just see. The argument's length, I got it 8. 8 का argument say I is equal to 0. 0 is less than equal to 8. Yes. So I go inside and I will print args of 0, then args of 1, then 2, then 3, then 4, then 5, 6, 7. And then there is something exception it throws. Exception यानी error आ गया ना. Error क्या आ गया? Error आता है इसके वजह से because I should not say equal to, because my array starts with 0 to 7, right? My maximum length is 8, but my loop will go from 0 to 7. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. That is 8. Okay. So again save the file, clear the screen, say third.java, compile the program, then say third, and then say Yogesh, Mahesh, Aditya, 10, 20, 30, then again say Kushal, then again say 10.20,
Just see, make sense? Arguments length is 8. Fine. Now I'm getting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This is also a string. So it don't count it like a float. वो तो integer ही है. तो ये भी हो गया. It makes sense? आदित्य? Yes, sir. आदित्य? कळतंय का बाळा तुला समजतंय? Hello? Yes. Yes, sir. समजतंय का? Any student is having any doubt now at this moment? आता now we are going now in a programming. आता प्रोग्रामिंगच्या स्टेजला now आता पुढे पुढे कन्सेप्ट खूप वाढत जाणार आहेत. So anybody is having a problem? See why I'm focusing on Java, because C++ तर आहेच आहे, पण Java is again very important thing, and Java मध्ये lot of programs are there. C++ मध्ये फारच छोटे लहान म्हणजे the number of programs are quite I will just show it. Less programs are there and which are very simple one also. See this list of programs. Can you see this? Yes, plus Yes, unmute sir. and yes and no काहीतरी बोला ना. Okay, so you can just say so very small number of programs and very simple one, so it will not take a lot of time, right? जसं आता हे दोन प्रोग्राम तर ऑलरेडी आपण बघितले. Addition of two numbers we have done it. Print number entered by user, C out and C in. So these two programs we have done it. If you are not remembering, please watch our videos. Then you will come to know. The swap two numbers and check whether the number is odd and even. This also two program that is also very simple one. We will do it. So याच्यामध्ये ट्रेंड्स जास्त नाही आहे जेवढं आपल्याला जावामध्ये. जावामध्ये lot of things are there. See, display basic calculator, sum of arrays, then overloading, and so many things are there in Java. So it will take lot of time to do it in Java. So that's why I am forcing it to go this as well as this. समजलं? म्हणून तुम्हाला दोन्ही एकत्र करतोय आपण. कळलं? आता हे बघा, नाव हिअर आर्ग्युमेंट्स अँड एव्हरीथिंग दिस प्रोग्राम्स आर नॉट ओव्हर रिटर्न इट ओव्हर हिअर. पण प्रोग्राम दिले नाही त्याचा अर्थ कमांड अँड आर्ग्युमेंट बघायच्याच नाही असं आहे का? नाही. वी हॅव टू डू इट ना. सी दिस हिअर इट इज देअर. नंबर 8. रीड अँड डिस्प्ले द नंबर्स एज कमांड अँड आर्ग्युमेंट्स. बापरे, एवढं नंतर दिलाय त्यांनी. वी हॅव टू डू इट प्रिव्हियस. पहिले आपल्याला हे करावं लागणार. डिस्प्ले द कमांड आर्ग्युमेंट्स अँड डिस्प्ले द ऍडिशन ऑफ देम. हा जो डिस्प्ले ऍडिशन ऑफ नंबर आहे तोच नंबर त्यांनी इकडे करायला सांगितलाय. ओके, पण तो सिंपलच आहे ना. सी यू कैन जस्ट सी द प्रोग्राम. इधर तक समझ में आया क्या? एनीबॉडी? Yes, sir. Fine. So now see, what we will do, same program is there. Now whatever arguments we are sending, 10, 20 and 30, whatever is there, it should add, right? The first thing is very simple. Let's say you input only two numbers. Okay, so fine. हा असा प्रोग्राम राहून दे. आपण नवीन प्रोग्राम करूया. Let's say 4.java. Okay, now let's say public class 4, and here you say public static void main string args. Fine. And now here you say, right, a equal to what? You know it, args of 0. You put it in args of 0 in a, then args of 1, you put it in b, then you will have c is equal to a plus b, and then say 16 dot out dot println, right? The result is plus c, right? Makes sense. Only what things are remain? We have to declare the variables int a comma b comma c. Now here I am getting error. Why? Because args will return you string. I have to convert string into integer. So I know it. Integer dot parse int. I have to convert it to integer. Otherwise it will not make any things. Integer dot parse int args of 1. Now fine. Let's execute it. Clear the screen. Let's say java 4.java.
fine. I got class file also. So Java 4, right? Now input the values, command arguments. Just see, I got a result. Result is 30. Fine. Now again, there is one thing, you know, दो ही नंबर आ गया ना. तो let's say अगर मैंने रन करते वक्त आई एम हैविंग 30 40 50 कितना भी नंबर आने दो ना, so it should go on adding this. Now what is going to happen? A first number and second number, only two numbers will get add and you will get a result, right? But उसमें मजा है क्या? उसमें मजा है ही नहीं, right? So मुझे क्या होना चाहिए? तो एक जो नंबर है दूसरे नंबर से ऐड होगा, तीसरे तीसरे से होगा, नहीं चौथे से होगा, पांचवे से होगा. जब तक यूजर इधर एंटर करते जा रहा है, all the numbers should get added, right? Let's do this generalized program, not this only compact program. So what is the generalized one? Generalized one, we know it, very simple. क्या करने का है मुझे? ये जो है, right? Just go for it. For loop, int I, declare and create variable I equal to 0. I is less than equal to what? I is less than equal to. Now I want args dot length. Instead of taking it in variable, तो डायरेक्टली लेस देन इक्वल टू पे हम लोग को एक्सेप्शन आया था पहले, तो इसके लिए इक्वल टू नहीं. फाइन, मेक सेंस. त्याच्यामध्ये काय करायचं आपल्याला? वी हैव गॉट सी वेरिएबल, राइट? सी को राइट पहले नंबर से, फॉर एग्जांपल व्हाट यू विल गेट ओवर हियर लाइक दिस इंटीजर डॉट पार्सिंग, राइट? इंटीजर डॉट पार्सिंग, इंस्टेड ऑफ दिस इज यू से आई. हा जो नंबर येईल त्याला प्रीवियस नंबर ने ऍड करायचा ना. सो प्रीवियस नंबर, व्हाट इज आवर प्रीवियस नंबर? प्रीवियस नंबर इज सी ओनली, राइट? I don't want A B C D stuff. A B C D कशाला पाहिजे ते A B C D? गरजच नाही. Only one variable is required, C. So I will make a C over here and I will say C equal to first 0. Right? C is equal to 0. Now there is a problem. The problem I will show you. What is the problem? Java, just say 4.java. Okay, now here it is not giving a problem, but there is a problem is like this. I will tell you. Static का मतलब last time मैंने समझाया था. Static का मतलब है this is attached to class. Who is calling main method? Class is calling main method. So if class is calling main method, the method should be static, right? आता static method के अंदर if you are declaring a variable and initializing it, that variable also becomes a static. Make sense? But now at this moment it is not a static, it is non-static. Static लिखा तो मुझे इधर static लिखना पड़ेगा. Static C is equal to 0, right? लेकिन इधर मैं static नहीं लिखूंगा, वो मैं आपको बाद में explanation देने वाला हूँ क्यों नहीं लिखूंगा. This is not static method. I have declared and initialize it, so that's why it makes sense. Fine. फिर परत वापस हम लोग कंपाइल करें इनको. Java 4.java. Now let's say Java 4. Pass two variables. I am getting 30. Pass 4 variables. I am getting so and so forth. Generalized program हो गया है ना. बहुत बढ़िया है. तो कौन सा भी वैल्यू पास करो, पास द वैल्यू, आई एम गेटिंग द रिजल्ट, राइट? तो दिस इज समथिंग लाइक जनरलाइज्ड प्रोग्राम, यू नो. ये जो हम लोग को पूछा है इधर ये वाले प्रोग्राम में, जस्ट सी इट. रीड एंड डिस्प्ले द नंबर्स एज कमांड लाइन आर्गुमेंट्स. तो हम लोगों ने कमांड लाइन आर्गुमेंट पास किया है एंड डिस्प्ले द एडिशन ऑफ देम. इट्स नॉट लाइक दैट ओनली टू नंबर्स आई एम गेटिंग एंड आई एम एडिंग द नंबर, राइट? You can just see variations of display addition of program. तो पहला वाला तो एकदम अपना सिंपल था ना, जो इसमें था. ये ऑनलाइन पे हम लोग ने पहला स्टार्टिंग का प्रोग्राम देखा था. You can just see that program. It's so previous program. ये भी नहीं, ये वाला दूसरा प्रोग्राम है, addition of two numbers. Just see ये वाला प्रोग्राम which is given by the online editor itself. Addition of two numbers. See, the numbers are static. You are not enter the number. The second program I have showed you. The second program I showed you. I think that is second. हाँ ये वाला program, right? Please enter the first number, read line, then print it. Try catch से किया था, right? This is a second number.
second one, or let's say the third one is like this, where I was just print done नहीं है addition वाला, तो ये वाला program है अपना. See, this is the program. You can just see. इसके पहले का वर्जन था ना, a equal to args of 0, b is equal to args of 1, and then c is equal to, वो पार्स किया था, and then you say c is equal to a plus b, and then just say c. Now in this case, I will just use only one variable. I don't require a and b. So using only one variable, and it's a generalized program. कितना भी वैल्यू डालो, कितना यानी कितना डाल सकते हैं, इनफाइनाइट. जितना जब जितना आपका मेमोरी है, 1 GB 2 GB 4 GB तो रैम रहता ही है, 4 GB तो डालते बैठो डालते बैठो. व्हाट इज गोइंग टू हैपन, देयर इज सम लिमिट, कि इंटीजर का लिमिट है 65535 65,000 600, उतना लिमिट है. सो उसके आगे जाएगा नहीं. तो उसके जाने के लिए देन वी रिक्वायर लॉन्ग इंट लाइक दैट, लाइक दिस वी हैव टू टेक, राइट. तो ऐसा है, राइट, बट वो बाद में आएगा. देन यू विल कम, you will come afterwards. So this is a generalized program of addition of, addition of numbers, addition of number by having the command and argument. Have you got these things? समझ में आ रहा है क्या आपको क्या कर रहा है? Yes, sir. Okay, now I will just ask to anyone, so that I will come to know कि समझते का बरोबर का काही समजत नहीं है. Otherwise I will just go on asking, मिताली भूसे का, मिताली भूसे, मिताली आर यू देयर? येस सर. हाँ मिताली, समजलं का तुला काय काय प्रोग्राम आपण केलेले? हो सर. ऑनलाईन एडिटर मध्ये, ऑनलाईन मध्ये पण कसं करायचं समजलं का? हो सर. हा हा, काही डाऊट आहे का? नाही सर. Okay, so anyone has got any doubt up till now? Just 1 minute I will give you, that if anyone has got doubt, please ask me. Don't shy to ask any kind of questions, Sir, because this is what. हाँ बोलो बोला, कोण बोलतंय? सर विज्युअल स्टुडिओ कोड मध्ये डाऊट आहे, म्हणजे ते एक्झिक्यूट नाही करत आहे. हा थांब ना, प्रेझेंट करू का माझी स्क्रीन? हा थांब, तुझं नाव काय रे? सर आदित्य पाटील सर. आदित्य, हा हा हा, कर थांब, मी स्टॉप करतो. कर प्लीज, कर प्लीज. All the other students, please look at what he is showing and how we are solving the problem. Please see that, it's very very important. सर दिसतील? नाही दिसत आहे, परत प्रेझेंट कर. हॅलो, हॅलो आदित्य. सर करतोय, म्हणजे केली आहे ती. ओके हा झाली होते. व्हेरी गुड. ओके, व्हेरी नाईस, यू आर डन दिस. 1 second. So you are having the folder A. Okay. येस सर. Okay, ठीक है. Public class A and public static void main this and this, integer A, Y, Z equal to X, and yes. Now you are in Aditya A folder. Okay, please give dir command, dir Aditya. Enter. Great, you are in A file. Great. Java, the command java a.java space a.java space bar space a.java. नाही, JAVA, जावा. सर ऍक्च्युली ते स्टॉप शेअरिंगचं जी स्क्रीन आहे ना, दिसत नाही मला तिथे काय लिहिलं. हा, जावा space a.java. Fine, enter. Okay, so actually what is happening, the Java command is not accessible to you, right? Okay, hello, Java Yes. तुझं फोल्डर, तुझं काय म्हणतो त्याला, एक्सप्लोरर शेअर कर. एक्सप्लोरर, ओपन युअर एक्सप्लोरर. विंडोज की आणि ई दाब, विंडोज की आणि ई.
सर ती विंडोज एक्सप्लोरर. एकच स्क्रीन म्हणजे एकच ऍप ते प्रेझेंट होते आता म्हणून ते. हा नाही राहून दे ना, तू पूर्ण एंटायर स्क्रीन नाही करत आहे, एंटायर स्क्रीन कर ना जरा. यू वुड लाईक टू जस्ट सी दॅट जेडीके तुझ्याकडे इन्स्टॉल झालंय, प्रॉपरली झालंय का नाही बघायचंय. हा व्हेरी गुड व्हेरी गुड. ओके नाव यू गो इन ई कोलन, सॉरी सी कोलन. सी कोलन मध्ये तू टाकलंय का जावा? दाखव मला कुठे टाकलंय. सर ही फोल्डर not over. This is a file, just a file, right? I want to see this PC मध्ये जा, this PC वरती हा करेक्ट. ओके सी ड्राईव्ह मध्ये जा, सी ड्राईव्ह करेक्ट. गो टू द युअर प्रोग्राम फाइल्स. प्रोग्राम फाइल्स कुठे बघ, वरती बघ प्रोग्राम फाइल्स. हा ओके तिकडे जा. जावा फोल्डर मध्ये जा. हा बस तुझ्याकडे आता 3 व्हर्जन्स आहेत. जेडीके 14.0.2 आहे, 1.8 आहे. बरं 14.2 मध्ये जा. दोन दोन जेडीके तुझ्याकडे. दिस कॅन बी हे प्रॉब्लेम नाही म्हणता येणार त्याला, पण व्हर्जन्स आहेत. बिन मध्ये जा, बिन मध्ये गो इनसाइड बिन. ओके जे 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 दाब तिकडे, जे जे प्रेस कर. क्लिक ओव्हर हियर. जे आहे जावाकडे जावा दोन्ही फाइल्स आहेत. ओके बिन त्या पाथ वरती क्लिक कर, पाथ वरती हा कर क्लिक. पुढे हा याच्या पुढे क्लिक कर. नाही जेडीकेच्या पुढे क्लिक कर. इकडे बिन मध्ये जा, गो इन साइड बिन. बिन फोल्डरच्या आतमध्ये जा. गो इन साइड बिन फोल्डर. आदित्य हॅलो आदित्यची स्क्रीन स्टक झाली. आदित्य एम आय ऑडिबल? हॅलो मिताली एम आय ऑडिबल? येस सर. बहुतेक आदित्य हँग झाला की काय असं वाटते बहुतेक. आदित्य लॉग आउट करून लॉग इन कर परत. हॅलो आदित्य ठीक आहे. आदित्य येईपर्यंत मी तुम्हाला सांगतो ते याचा जो प्रॉब्लेम झालाय ना. अरे आला आदित्य. अच्छा आदित्य लेफ्ट होऊन परत जॉईन होतोय. ठीक आहे. Let him join. I will tell you the solution. What we have to do it. It's very simple one. You have to give the path and set the path and class path. I will tell you how to set the path and class path. तोपर्यंत आदित्य येईल. Okay. See now what happened over here. I am getting the command error. Java is not found. It is not there. So what happened? I go over here and I will go. जसं मी आता आदित्यला सांगत होतो, I will go inside my program files and then Java, then 1.2 so and so and bin. Okay. I will select this path. Okay. 1.8.0 underscore 172. Okay. एक तो path select करा. Otherwise over here I have to just say path equal to, just see it, what I'm doing. Path equal to C colon, correct? Program title1. It's nothing but program files. इतना लिखने के बजाय program title1. I will say Java and then I will say JDK 1.8.0 underscore 172. एक तो now I am remembering, that's why I am typing, right? If you are not remembering, just copy and paste the path. Bin and just say semicolon. असं लिहायचं. Path equal to C colon program title1. Whatever path is there up to bin, and then say enter. So now here what happens, already I have made the path. So it is not reflecting over there, but you have to do it. तुम्हाला लिहायचा हा path तुमच्या साईडला. ओके. जसं तुम्हाला माझ्याकडे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन होतं का दाखवलं तुम्हाला. And there is one more command. I will tell you. There is one more command called as set class path.
set class path equal to C colon. Again, you have to write program title 1, that is program files Java JDK 1.8.0 underscore 172 slash lib. Lib is a directory, right? Lib is a directory. See, bin is a directory and lib is a directory. Otherwise, you can say copy paste. Copy paste kara. If you cannot able to remember this, copy paste. Okay, and just say instead of bin, you have to say lib. Set class path equal to this and path equal to bin, right? ते आता इकडे करू नका. This will come when you will go for the command prompt. Command prompt ला तुम्हाला हे मिळणार cmd. See, I am doing it. See, I am doing it over here. Now let's say I am in D colon, right? I am in my Java P folder, right? Over here I am. Now I want to, I am not having the Java command running over here, right? So what I have to do, I have to say path equal to, right? Just copy paste it, bin path up to bin, and then say set class path. Nusta class path lesson I set class path equal to, and just copy paste it, and instead of bin say lib. Now here you will not get any error. Visual Studio Code मध्ये हा तुमचा असा error येणार, पण सहसा येणारच नाही. And here now you can say Java. See, now the command is executing fine, right? Here you can say Java. Then you can just give the command first dot Java, so and so forth. Now you will get compilation. Yes. Now I will say first. Now it will run. Great. So this is how you have to do path and class path. Now Visual Studio Code से भी आपको error निकालने का है. So one more method is there. You have to go in environment variable. इकडे मी जातोय बघा. Go to the system. Go to the system. And over here advanced system settings. Go to the advanced system settings. And there is something called as environment variables. Here you have to go, and now you can see here there is something called a user variables and system variables. I have to go in system variables. System variable मध्ये path मध्ये जाणार मी and edit करणार path edit करणार, and last at the end I will go, I will press semicolon and I will paste bin path. मी पिन पाथ सिलेक्ट केला तो मी पेस्ट करणार. कळलं? पण हे ये कभी करेगा मैं, ये कभी करेगा पहले मैं देखूंगा कि मेरा चल रहा है नहीं कि चल रहा है नहीं क्या. See over here you can just look at my path. मैं edit केला, already the path is there ना, so I will not enter again. Maybe आदित्यच्या केस मध्ये, आदित्य if you are audible please see in your case what has happened, you know, in your case what has happened कि path you have got two JDKs, you have got two versions of JDKs. So that's why it may happen की path मध्ये तू एक सेट केलेलं आहे आणि class path मध्ये दुसरं सेट केलेलं आहे. Are you getting it? Or it may happen there are two paths inside the path. तर तू काय कर, पहिले एडिट कर जाऊन. आपण आता बघूया, परत एकदा चेक करूया वाटल्यास. Now the lecture is also over. After I think 1 o'clock if the lecture is over, then also we will see that. But let's see what you have to do. Go to the system variables and set edit. Go at the end. पहिले चेक कर की तुझा कुठला पाथ सेट केलाय, कोणत्या जेडीकेचा पाथ सिलेक्ट केलाय. कळलं? आणि हा जो जेडीकेचा जो पाथ सेट किया रहेगा ना, यही जेडीके का वर्जन आपके विजुअल स्टूडियो स्टोर में चाहिए. प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि आपके विजुअल स्टूडियो कोड में इफ यू सी द जेडीके एडिटर, जेडीके यू नो व्हाट एवर यू इंस्टॉल इट, उसका वर्जन अलग है एंड हियर पाथ अलग की है. सो दिस काइंड ऑफ एरर इज देयर, राइट? म्हणून पहिले तुम्ही इकडे चेक करा. अदरवाइज व्हाट यू डू, माय सजेशन इज अनइंस्टॉल दैट one JDK. एकच JDK ठेव. Only one, keep only one JDK in your laptop, wherever. All the students, please listen that carefully. You have to install only one JDK, and by fluke मध्ये डीलर से अपने पीसी ले आ रहेगा JDK, उसने इंस्टॉल किया रहेगा. Now अभी आप खुद भी इंस्टॉल कर, it will not going to overwrite. पहला वाला JDK से overwrite करके दूसरा नहीं बनेगा. Now in case of Aditya's case, you can just see in his Java folder there are two JDKs. आता दोन JDK असल्यामुळे हा प्रॉब्लेम झाला की
विजुअल स्टूडियो कोड में जो एडिटर है और जेडीके उसने सिलेक्ट किया है वो अलग वर्जन का है, इसमें अलग है, राइट। और उसके बाद में आपको क्लास पाथ, हियर देयर इज अ क्लास पाथ, द नेम ऑफ द वेरिएबल इज क्लास पाथ, एंड क्लास पाथ भी वही वर्जन का देने का, इंस्टेड ऑफ बिन जस्ट से लिब एंड जस्ट से ओके। ये अगर किया रहेगा एंड देन यू जस्ट सी इट ओवर हियर की इकडे जेडीकेचं वर्जन कुठलं सिलेक्ट केलंय, आपको प्रॉब्लेम आएगा ही नहीं, 100% यू विल नॉट गेट अ प्रॉब्लेम, राइट। इकडे फक्त आपल्याला काय करायचंय, इकडे Yes, फक्त sir. आपल्याला जावा लिहून बघायचंय. See, now it's running correctly, right? You will not get error like this. हा वाला एरर येणार नाही, कळलं. तर एकच जेडीके ठेव फर्स्ट, and after checking that then you send me the WhatsApp, whether you are getting the things or no. Everybody is understanding what is going on. Just one or two. मिताली, समजलं का तुला काय ते? हो सर, मला समजलं. Okay, very good, very good. I think we will stop because we are exceeding the time. Next time again we will go. And one more thing is there, one more very very important ना, please don't leave. एकच minute फक्त. See, Visual Studio Code मध्ये Aditya and all other students, those who are working on Visual Studio Code, last time I told you that you do search, we are going to install the GCC because C program पण आपल्याला इकडेच करायचे. तर GCC साठी what are the procedure that you want, ते पण सर्च करा, वो भी मैं आपको बोलेगा. एंड इन gdoodle.com, gdoodle.com मध्ये, तो jdoodle.com में भी एडिटर है सी पर्पस का, तो सी पर्पस का एडिटर, और उसका बात हम लोग नेक्स्ट टाइम करेंगे जीसीसी एंड इसका. ओके, ऑन आई थिंक थर्सडे वी विल मीट एंड थर्सडे वी विल सॉल्व द प्रॉब्लम्स. Today whatever I have covered, again I am uploading it the video on the YouTube channel. Please go through all the videos, right? videos go through करो, राइट. घर पे प्रैक्टिस करो, जिसके पास लैपटॉप नहीं है मोबाइल पे ट्राई करो. अभी मैंने जावा का पूरा मोबाइल बताया है, सी प्लस का भी उधर ही है, खुद सर्च करो. नाउ टुडे वी हैव गॉट लैगिंग ऑफ टाइम, दैट्स व्हाई सी प्लस मैंने बताया नहीं. प्लीज गो थ्रू इट, right? And on Thursday we will again deal with both the things, all right? C++ as well as Java. Okay, thank you very much.